عليكم chers étudiants, donc j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله تكونوا فهمتوا كامل les vidéos اللي بوستيتهم في هاد la chaîne من قبل، وكيما ان شاء الله تكون العاده وتفهموا هاد la vidéo aussi, d'accord? Donc في le premier chapitre درنا la cinématique، كملناها ودرنا فيها 4 vidéos، ان شاء الله يكونوا مفهومين. Maintenant, عندي une nouvelle vidéo avec un nouveau cours. Cette fois-ci, c'est pas un nouveau cours, c'est tout. C'est un nouveau chapitre. يعني totalement عندي chapitre جديد اللي هو la dynamique, c'est la deuxième branche de la mécanique. D'accord? انا شفت باللي في la dynamique ماشي شرط ندير 4 vidéos كيما في ال cinématique. ال cinématique كانت طويله، un petit peu lourd. Mais هنا في la dynamique, deux vidéos ce sont très suffisants plus les exercices. انا يعني pour moi, c'est ça à mon avis. Ok. Donc le premier titre, راح نذكر غير les titres principaux اللي تحتاجوهم avec l'exercice راح تدربوا عليهم. Donc la première des choses, la quantité de mouvement، نرمزوا لها هكذا. C'est un vecteur est égal quoi? C'est le poids de تاع هذاك l'objet fois la vitesse. نشوف بلي la vitesse مضروبة في le poids. Le poids, c'est une valeur algébrique positive. Donc ما راح يحدث la vitesse والو, c'est-à-dire la quantité de mouvement est un vecteur ayant la même direction et le même sens que la vitesse، عنده نفس المنحى والاتجاه. Maintenant, إذا كانت عندي جسم مركب، je sais pas, un objet composé، يكون مركب من عدة أجزاء أخرى صغيرة، donc la quantité de mouvement totale هي وشنو؟ هي la somme من i حتى ال n تاع les petites quantités de mouvement تاع chaque objet, d'accord? نجمعوهم، نسوميوهم، donc la quantité de mouvement تقدر تتسوما. Ok, l'unité تاعها تكون kilogramme fois mètre sur seconde, c'est ça, parce que هذا mètre sur seconde، هذا kilogramme, c'est-à-dire kilogramme fois mètre sur seconde. Maintenant, le titre اللي بعدو, c'est les lois de Newton. راح نديرو une petite révision. Donc عندي قلنا trois lois نحتاجهم: le premier loi, le deuxième loi, le troisième. Donc نشوفوه deuxième, la première loi, la deuxième loi. Ok, pour la première loi, عندي le principe d'inertie. شكون ما يعرفش ال principe d'inertie؟ مبدأ العطالة. مجموع، إذا كان مجموع القوى تساوي الصفر، إذا الجسم هذاك ثابت أو يتحرك بحركة مستقيمة منتظمة, d'accord? هاد la première loi، مبدأ العطالة. La deuxième loi، وهذه اللي نحتاجوها، la deuxième loi هي la force est égale la dérivée تاع la quantité de mouvement par rapport le temps. في الفيديو تاع la cinématique، نشوفها في le premier vidéo كامل، و ثاني que c'est le premier vidéo posté dans cette chaîne, d'accord? درت بلي le premier, le PFD, c'est le principe fondamental de la dynamique، اللي هو le deuxième loi de Newton, la deuxième loi de Newton. كتبنا فيه بلي la somme des forces est égale m, comment on dit, m fois a, c'est-à-dire le poids تاع هذاك l'objet fois l'accélération تاع هذاك l'objet, d'accord? هذاك ما راهيش faux، هذاك c'est un cas particulier من هدايا. Comme la masse تكون constante، معناها نخرج في هذيك la relation, d'accord? Donc هذيك c'est un cas particulier واللي نطبقوه حنا directement. يكون عندي un exercice في ال dynamique نطبقوه. Pourquoi? Parce que la masse constante. حنا نخدمو في les exercices وين la masse تكون constante. C'est de l'habitude ديالنا، jamais مدونا un exercice وين la masse ما كانش constante. C'est pour ça نديوها قباله. كتبت لكم le deuxième principe, c'est la somme des forces est égale m fois a. Mais في الحق لو كان نرجعو كامل، منين جا هذاك؟ جا من هاديه, d'accord? وهذه دوك نخدمو بها نخرجو فيه. Ok, donc هذا واش نسميوها؟ قلنا نسميوها ال PFD, le principe fondamental de la dynamique, comme نقدر نسميها ال RFD, c'est-à-dire la relation fondamentale de la dynamique. Ok, donc عندي le cas particulier وين la masse تكون constante، هو le cas particulier واللي نخدم به aussi، اللي والفنا نخدمو به. Ok, donc عندي la force est égale la dérivée تاع la quantité de mouvement par rapport le temps. نعوض، on va remplacer la dérivée par rapport le temps تاع la quantité de mouvement اللي هي m fois v, c'est ça. Donc هذه est égale quoi? La première des choses، هذه شغل دالة مضروبة في دالة، c'est-à-dire la dérivée تاع الأولى fois v، هذه la première des choses, plus m الأولى تقعد constante, dv sur dt. المشتقة الأولى في الثانية زائد المشتقة الثانية في الأولى، d'accord. Maintenant عندي la masse راهي constante، معناها كي نشتق هادي هادي هكذايا مضروبة في ال V، معناها مشتق تاع ال m مضروب في ال V. ال m هي constante، المشتق تاعها zéro، هادي كامل تروح بال zéro، zéro مضروب في ال V c'est zéro، d'accord. Plus مشتق تاع ال V fois m، هذاك هو اللي يبقى، d'accord. Pardon، درت zéro، هادي هي اللي تروح بال zéro، هادي إيه كنت مازلت كاتبه la loi، d'accord. Donc كي نشتقها قلنا بلي dm sur dt اللي تروح بال zéro، هاي ليك مضروبه في ال V plus m fois dV، هادي اللي تقعد لي، d'accord. M هنا dV sur dt، قلنا هذا la dérivée تاع la vitesse، c'est quoi؟ C'est l'accélération. L'accélération هي l'état de variation de vecteur vitesse، OK. مشتق السرعه هو التسارع. اني خرجت فيها، donc F est égal quoi؟ M fois a. هذا هو le PFD، يعني quand la masse est constante، d'accord. Maintenant ال a من هنايا، ال a واش يولي لي؟ ال a واش يساوي لي؟ يساوي لي ال F sur ال m، OK. Donc l'accélération عندها la même orientation que la force. اذا مثلونا la force، قال لك مثل لي l'accélération، يعني à peu près تكون عندها la même orientation، d'accord، تكون محمولة عليها، puisque هذا déjà m، le poids يكون aussi positif، d'accord. و la force d'une manière générale تكون عندها par exemple f de x، f de y، f de z، معناها 3، يعني ثلاث مركبات. M a x هذا مثال، M a y، M a z، يعني هذه le cas général، but ça dépend، capable z ما يكونش كاين، هذا zéro، يعني je sais pas، يعني كل واحد وكيفاش، كل حاله وكيفاش، OK. Par exemple ممكن تكون في ال mouvement، نعاود نرجع لل mouvement rectiligne، الحركه المستقيمه، تكون عندي برك ال F de x ولا F de y، واحده من الزوج، يا تكون طالعه هكذا، par exemple الجسم قذفتو مستقيم هكذا، اما تكون une voiture تمشي هكذا، تكون عندي اما ال x او ال y، واحده من الاثنين. Donc نعدم البقيه، تكون عندي واحده ونعدم البقيه. Comme يعني كاين plusieurs exemples، كل خطره واش نعدم لي حاجه، capable تكون كاين les trois. L'essentiel كي تكون عندي مركبه par rapport le x، معناها عندي accélération تاني عندها la composante تاعها par rapport le x. عندي la force l'orient عندي la force la composante تاعها par rapport le y، معناتها l'accélération تاني عندها par rapport le y. كيفاش نخرجوها؟ اذا مدوا لي par exemple هادي نخرج ديما نضربها في le poids، هذا ما كاين، كاين relation entre. انا واش حبيت نبين هنا؟ بلي كاينه علاقه طرديه بيناتهم، OK. Maintenant راح نروح le troisième loi de Newton. Troisième loi de Newton اللي هو مبدأ رد الفعل. مبدأ رد الفعل وش معناها؟ كي تكون عندي جسم A أثر على B، طبيعة الحال B ثاني راح يأثر على A، mais la force اللي راح يأثر بها تكون égale au module et opposée au sens، d'accord. هذه نسميها l'action، هذه نسميها la réaction، d'accord. C'est clair؟ D'accord. تكون عندهم le même module، وشنو le signe؟ يكون هذاك واحد positif واحد négatif. Le signe يدل على واش؟ Le sens. يكون واحد opposé au sens، واحد اذا كان هكذا الاخر يكون هكذا le sens تاعو، d'accord. واحد تكون اكسيون، واحد تكون une réaction، OK. هذا هو la troisième loi de Newton. خلاص كملنا le premier، le deuxième، la première، la deuxième et la troisième، خلاص كملناهم كامل. Maintenant نجوز ل un titre جديد، c'est le mouvement d'un projectile dans le champ de la pesanteur. هذا titre كبير وشباب، يعني فيه خدمة شوية شوية، تحتاج تركيز. C'est ça، d'un projectile. تحتاج الشكل، راح نكمل نرسم الشكل هذا وحدي، après نعاود نولي لكم. Oui، chers étudiants، عاودت وليت. Bon، رسمت رسم، ça y est، d'accord. Donc pour l'explication، عندي un projectile، d'accord، قسنا هكذا قاذفه طلعت من هبطت من. La première des choses، عندي une vitesse initiale اللي مديتها لها اللي هي v 0 de x، هذه toujours constante، هذه ما تتبدلش. معناها كي نقول par exemple بين من لو كان نجي بين ال O وال A. وال O وال B وال O وال C وال O وال D راح نبقى على نفس المسافه، parce que puisque ال V 0 de x، يعني الانتقال على مستوى ال x راح يكون ثابت، puisque ما كاش حاجه تبدلها، c'est ça. ما كاش une force بالنسبه للمحور OX، ما كاش une force راح تاثر فيها، mais بالنسبه ل OY عندها une force راح تاثر فيها، واللي هي الجاذبيه، d'accord؟ الجاذبيه راح تجبد فيها للتحت. C'est pour ça ال V 0 بالنسبه لل V de y، نهضر على ال V de y، راح تبدل مركبه تاع la vitesse par rapport y. ال vitesse راح تبدا تنقص حتى وين تنعدم. OK، donc تكون عندي V 0 de y اللي نبدا بها، من بعد ال V عند ال point A، V y A تكون وحدها، يعني تتبدل، عند ال B تنعدم، بعد تعاود تولي، لكن تعاود تولي في الاتجاه المعاكس، تكون للفوق باش تطلعها، après تولي تهبط فيها. Donc VC de y و VD de y، d'accord. La première des choses، هذا c'est le vecteur de vitesse عند chaque point، d'accord؟ ويكون المحصلة تاع V0 de x و V y. Le V y dépend تاع ال A، تاع ال O، تاع ال B، تاع C، تاع D، يعني تبدل V de y. OK، هذه c'est clair. Maintenant راح نابليكيها هنا باش تفهموا على كامل الاخرين. La première des choses، عندي هنا زاويه thêta par exemple، زاويه thêta هذه، هذايا c'est quoi؟ هذا c'est le V 0، هذا V 0، هذا ال vecteur تاع la vitesse V 0. OK، maintenant هذا le V 0. اذا نجي نشوف la sinus thêta و cos thêta واش يساوي؟ نبدا بال cos thêta، هو le plus facile. Donc cos thêta هو المجاور على الوتر. OK، هذا هو المجاور، هذا الوتر، معناتها V 0 de x sur V 0. La même chose pour sinus thêta. Sinus thêta هايليك هي وشنو؟ هي المقابل. المقابل هذايا c'est le V 0 de y، هو هذا. Donc هذه المقابل تاعها هو هذا، هو نفس الطول مع هذا، هذا وهذا متساويين خاطر محصله. Donc V 0 de y sur هذايا الوتر اللي هو V 0. C'est clair؟ C'est clair. صافي، منا واش نستنتج؟ نستنتج بلي ال V 0 de x، V 0 de x هو شنو؟ هو ال V 0 fois ال cos thêta. OK، et pour ال V 0 y واش يساوي؟ V 0 fois sinus thêta. OK، donc c'est clair. عندي حاجه، des informations اللي لازم نعرفوهم. Par exemple هنايا في هاد l'exemple عندي ال x 0 عند 0 seconde هي 0، راهي تبدا لي منا، عند 0 seconde تكون x 0 est égal 0 وال y 0 est égal 0 aussi. L'accélération par rapport le x est égal 0 و l'accélération par rapport ل y هي moins g، يعني ناقص الجاذبية، signe négatif. Pourquoi؟ Parce que راهي تهبط فيها، ماهيش تطلع فيها. كل ما طلعت ولا تهبط، puisque راهي تهبط فيها. هذه c'est clair، يعني ب logique تفهموها. Donc l'accélération، مادام l'accélération par rapport y هي moins g، par rapport à x هي 0، donc تقعد لي غير في ال g. هذايا y ولا نقولو g، وهذا ال x ولا نقولو ال i، c'est la même chose، d'accord؟ Donc تقعد لي moins g، moins g كقيمه. OK، mais le sens ولا comment dire، la direction ديالها هي le g. C'est هذا ال vecteur d'unité، vecteur unitaire، d'accord. Maintenant عندي كي نجي نشوف ال V 0، V 0 عند 0 seconde واش تكون تساوي لي؟ هي V 0 عند ال x مضروب في ال i plus ال V 0 عند ال y مضروب في ال g، يا اخي هكذا؟ OK، donc راح نعوض ال V 0 de x. قلنا واش تساوي؟ تساوي ال V 0 مضروب في cos thêta، d'accord؟ في ال i plus ال V 0 مضروب في sinus thêta 0 في g. ما درتش thêta، thêta 0 parce que راني هنا، مانيش في هذا، مانيش في هذا، مانيش في هذا، مانيش في هذا. Thêta à chaque fois تتبدل. راني هنا عند ال V 0، واش تساوي عند 0 seconde؟ ما نخدم بال thêta 0، d'accord؟ هنا le vecteur ما نديروش. Pourquoi؟ Parce que عندي ال i vecteur، هذه قيمه كقيمه مضروبه في i vecteur، وهذه كقيمه مضروبه في j vecteur، d'accord؟ هذه c'est clair حد الان. Normalement j'espère que c'est clair. Donc par intégration، la vitesse واش تساوي لي par intégration؟ انا ب l'intégration واش عندي؟ عندي ال V x عند un instant t، عند كاش instant، مانيش عند ال zéro، un instant وخلاص. واش تساوي لي؟ تساوي ال V zéro عند ال x. يا اخي حنا كنا نقولوا باللي كي نديروا l'intégrale نقولوا باللي. V moins V0 تساوي l'intégrale تاع l'accélération par rapport le t يا خي. Donc ال V عند l'instant t تقعد، وهذيك moins V0، يعني ال moins la vitesse الابتدائيه، نديوها الجهه الاخرى بال plus، d'accord؟ Donc تولي في الجهه الاخرى بال plus V0، V0 تاع ال x، d'accord؟ Plus هذيك l'intégration تاع l'accélération par rapport le x fois dt، OK؟ Donc هنا واش تساوي لي؟ تساوي لي V0 cos thêta 0. علاش؟ Puisque هنا l'accélération هادي راهي باينه. V0 de x واش تساوي لي؟ V0 في cos thêta 0. هاي V0 de x هي V0 في cos thêta 0، هاي خرجناها منا، OK؟ Plus l'intégration تاع هذا، حنا l'accélération a x واش قلنا؟ تساوي 0، donc l'intégrale تاعها c'est 0 plus 0 plus 0، ما نكتبهاش، خليها هكذا، OK؟ Maintenant, par rapport au vy de t، il y a le v0 de y plus l'intégration من t حتى ل zéro. هنا aussi من t حتى ل zéro، ما كتبتهاش، كنت هذه اصلا راحت لي بال zéro، donc على بالي c'est pour ça ما كتبتهاش، OK؟ تاع l'accélération y par rapport le dt، OK؟ C'est égal quoi؟ Déjà, la première des choses, v0 de y واش تساوي لي؟ V0 fois sinus θ 0. هنا plus وشنو هو؟ Moins g fois t، d'accord؟ Moins g fois t. L'accélération هايليك moins g، moins g هي عند a y، a y هو moins g fois le t. Ça dépend, tout dépend le temps، راهي تتبدل بدالة le temps. هنا l'accélération من الشكل ax plus b، x هو t، ال b هو 0، وال a هو ال moins g. L'accélération هي moins g، d'accord؟ هادي راهي باينه، OK؟ Puisque هايليك عندي l'accélération par rapport y, c'est quoi؟ C'est moins g. كي ندير لها l'intégration تاعها، هذا un constant، l'intégration تاع un constant، هذاك ال constant مضروب في ال variable. هنا يتبدل، انا par rapport، انا ندير l'intégrale par rapport le t، وال a y هو moins g، donc l'intégrale تاع moins g par rapport dt, c'est quoi؟ C'est moins g fois t، OK؟ Puisque هذا constant، donc انا كيفاش نعرف في l'intégrale؟ هذه باينه، un constant مضروب في une variable، je sais pas انا constant par exemple a مضروب في variable x، كي نشتق هذا واش تمدلي؟ تمدلي ال a برك. Donc l'intégrale تاع ال a واش راح يرجع لي؟ يرجع لي a fois x، نضربها في ال variable. C'est la même chose aussi. Donc moins g, l'intégrale تاعها c'est moins g fois t. هذه كون نعاود نشتقها تخرج لي moins g برك، OK؟ Donc c'est clair، OK؟ خلاص، دوكا خرجنا la v x واش يساوي بدالة t، هاوليك V 0 cos thêta 0 ثابت، و v y par rapport le t هو quoi؟ هو V 0 sinus thêta 0 moins g fois t، d'accord؟ Maintenant la position، باش نحسب la position. عندي l'accélération، خرجت بها la vitesse، دوكا راح نخرج la position، نمشي بالعكس، OK؟ عندي l'accélération، نمشي بالعكس parce que l'accélération هي سهله كامل هنا، OK؟ Donc ال x par rapport le t وشنو هو؟ X par rapport le t وشنو هو؟ L'intégrale تاع هدايا c'est quoi؟ C'est V 0 cos θ 0 fois t. Pourquoi؟ Parce que c'est un constant نضربو في t كيما la même chose كيما درنا لهنايا، d'accord؟ Maintenant, y de t est égal quoi؟ V0 sinus θ 0 fois t. بصح هنا عندي هذايا، l'intégrale تاع هذا c'est quoi؟ C'est moins g، هذه constante تقعد. L'intégrale تاع t هو t مربع sur 2. علاش؟ Parce que نشتق t مربع sur 2 تخرج لي في t 1 sur 2 برا، نشتق تاع t au carré c'est 2 t، 2 تروح مع 2 تقعد لي t، d'accord؟ Donc هذا هو l'intégrale ديالها، راني خرجت فيها. هذه هي les relations ولا les équations تاع la position. Maintenant, اذا حبيت ن éliminer le temps، حبيت ن éliminer le temps من هنايا، واش عندي؟ T واش يساوي؟ T واش يساوي؟ يساوي ال x sur V 0 في cos thêta 0. هاوليك le t واش يساوي؟ هذه قسمه هذه، d'accord؟ C'est ça. هادي راح نعوضها في هادية، واش راح تمدلي؟ Donc ندير comme يعني remarque: on peut éliminer le temps. Ok, نرومبلاسيها في la deuxième. Y واش تساوي؟ Moins g sur 2. أنا كتبت منها moins g sur 2. هنا t au carré معناتها هادية au carré, c'est-à-dire x au carré sur v0 cos θ 0 au carré, d'accord, plus هادية v0 sinus θ 0, c'est-à-dire v0 sinus θ 0 fois x sur v0 t, نعوضوها بهذه v0 cos θ 0, d'accord. Donc باش تمد لي y est égal moins g sur 2 v0 cos θ 0 carré مضروبة في واش؟ مضروبة في x carré plus هنا sinus على ال cos هي la tangente, d'accord. Donc v0 تروح مع v0, sinus على الاخر c'est tangente thêta 0 مضروبة في ال x. Donc هذه المعادلة بدلالة ال x وال x هي مكتوبة من الشكل ax مربع زائد bx, هي من الدرجة الثانية, d'accord. C'est pour ça جات على هذا الشكل parabole, puisque هنا جاتني هكذايا, ما جاتنيش هكذا وما جاتنيش هكذا, ما جات هكذايا parabole صاد لتحت. Pourquoi? Puisque c'est tout simplement هنا ال a راهو négatif, c'est pour ça راهو جاي التقاعد نحو الاسفل, التقاعد نحو الاسفل, puisque هنا moins هذا ال constant هذا بال moins, هذا positif ويجي positif ال moins, d'accord. C'est pour ça التقاعد نحو الاسفل. وهنايا ال y جاني من هذا الشكل a x مربع زائد x, c'est-à-dire معادلة الدرجة الثانية, هنا c معدوم. Ok, maintenant pour la hauteur maximale. La hauteur maximale هذه هنايا, هذه نسميوها الذروة ولا la hauteur maximale. كيفاش راح نخرجها؟ Pour la hauteur maximale, الذروة, يعني كي نكون نتمشى هكذا طالعة للفوق, هذيك المسافة d هذه هي ال maximale, d ال maximale اللي راح نلحق لها. Ok, كيفاش تجيني؟ عندي v هنا في الرسم سميتها ال B, d'accord. انا راح نحسب la vitesse B عند ال y, VB y est égal quoi? ملي درناها مقبل, c'est moins g fois TB plus v0 sinus thêta 0, رانا دايرينها من قبل. Ok, هادي la vitesse نيكو هنايا هايليك, oui, واش تساوي v0 sinus thêta 0? Moins gt, c'est ça, c'est la même chose هايليك. Ok, وشنو عند النقطة B؟ عند ال B نحوس la vitesse هادي تاع ال y تكون zéro. Ok, la vitesse هادي تقعد لي غير v0 de x, هذيك اللي تطلعها ولا تهبطها كيما هنا كان تطلع وهنا تهبط تولي ما كاش, تولي كاينه غير par rapport le x برك, باش لو كانت كاينه يبدا يطلع كاينه ويهبط, هنا تنعدم, هنا تولي في وضعيه سكون, يعني هذيك البالون ولا هذاك l'objet اللي قصناه لو كان ندير بالتصوير المتزامن راح نلقاها بلي هنا حبست, v0 de y انعدمت, c'est ça. معناها واش نعدمو؟ نعدمو ال VB de y, VB de y ماشي ال v0, VB, pardon, VB, d'accord. VB de y انعدمت, c'est-à-dire معناها هنايا le temps t عند ال B واش est égal? V0 sinus thêta 0 sur g. هاد le temps هذا واش يساوي؟ Ok, donc y B واش يساوي؟ راح نعوض في ال y B. Y B قلنا بلي يساوي, هاي ليك y عند t هاي واش تساوي؟ نعوض فيها t, نعوض فيها t تخرجني ال y B واش تساوي. Donc ال y B est égal quoi? Puisque ال y تتمثل بدلالة t, donc انا t راهو عندي ها ولي constant v0 sinus thêta 0 sur g, هذا c'est un constant, نعوضو في المعادلة تخرج ال y B هي moins g, معناها comment dire, normalement c'est moins g sur 2, oui, moins هنا 2g, ونعوض الاخرى c'est v0 sinus thêta 0 carré plus le v0 sinus thêta sur g au carré. عوضت لهنايا في هذه هاي لك v0 sinus thêta 0 في t moins g t au carré sur 2, c'est la même chose. Ok, نعوضوها تما تخرج لي. احنا نعاود لكم, حسيت شغل c'est pas ما وصلتش المعلومه. هنا y de t هذا واش يساوي؟ Donc انا t راح نعوضو بلي لقيتو. انا واش لقيت؟ لقيت بلي t عند ال B واش يساوي لي V 0 sinus thêta 0 sur g. معناها انا déjà V 0 sinus thêta 0 sur g معناها مضروبه في هذه، صافي تولي V 0 sinus thêta 0 مربع على g moins g في ال V 0 sinus thêta 0 carré sur 2. هاي انا واش نسبق d على هذه، هذا ما كان سبقت d على هذه، طحت في العمام، d'accord. خلاص هانا لقيناها. معناها واش تساوي لي؟ سامبليفيها، V 0 sinus thêta 0 au carré sur 2 g. علاش؟ parce que كان واحد المقامات 2 g 2 g نضرب هنا في 2، 2 moins 1، c'est-à-dire 1، تقعد لي وحده برك V 0 sinus 0 thêta au carré وتحت 2 g. هذه توحيد مقام، d'accord. Maintenant, la deuxième chose، راح نشوف كيفاش نحسب la portée. كان يقولوا شنو هي؟ هي المدى. هذه نسميوها الذروه، الذروه هذه نسميوها المدى، هي هذه la distance كي تطلع الفوق ال maximale هذه، non، هكذايا كي نكون نمشي هاك افقيا، c'est ça. Donc هنا افقيا مش معناها في المدى égal كي يكون zéro، معناها ما عنديش ارتفاع كامل، راني نمشي غير لهنايا. هاي هنا d هذا هكذا شعال؟ Zéro، ما كاش ال y zéro، la distance par rapport le y zéro. هنا ال y راهو zéro، الفاصله نحوس على الفاصله غير par rapport le x. C'est pour ça la première، هنا واش لازم نعرف؟ بلي y zéro. هنا واش لازم نعرف كي نبدا؟ La vitesse عند ال y zéro، V y zéro، ندير zéro، نخرج t وشنو، وبعد t نعوضو في ال position، في المعادله تاع ال position. OK، انا في المعادله تاع la vitesse نديرها بلي la vitesse تساوي صفر، نخرج ال t شحال يكون ساوي، ومن بعد t نعوضو في l'équation تاع la position. Maintenant هنا وشنو هي الحاجه اللي نبدا بها؟ كيما هنا بديت بلي ال V y تساوي zéro، هنا بديت بلي ال y déjà الترتيبه تساوي صفر، راهو juste على محور الفواصل، d'accord. Donc est égal quoi؟ هنا déjà كي نبدا بال y يساوي zéro، c'est-à-dire في كامل عندي moins g sur oui x carré, c'est-à-dire xd plus tangente θ 0، وال x نخرجها برا، est égal quoi؟ Est égal 0. هنا عندها حلين. Bon، هذه قولي من خرجتيها؟ Je vais t'expliquer, d'accord. هنايا عندي ال y de t، هاي اللي خرجتها من قبل، المعادله تاعها هاي لك y de t, d'accord. Après باش ناليميني le temps، كيما اليمينا le temps خرجنا في هذه غير بدايه ال x مربع وال x. OK، خرجت ال x عامل مشترك، ال x جبتو برا، بقى لي داخل هنا tangente تاع thêta zéro plus هنا x مضروب في هذا ال constante moins g sur 2 V zéro cos thêta zéro carré, d'accord. هذه هي، خرجت ال x برا، ها هي لك، خرجت ال x برا، بقات لي داخل tangente thêta zéro plus هذه ال constante fois x. علاش سميتو x d؟ Puisque راني في D، هذا ال point برك هنايا، هذا ال point اللي سميتو D، كيما هذا سميتو O اللي بديت بي، وهذا سميتو ال B. كي كنت نخدم قبل قلت V B de y، هنا نقول y تاع D سميتو، c'est tout. سميتو ال y de D هنايا est égal zéro، وال x de D راح نشوفو même هنا x D, d'accord. هنا عندي حلين، مادام خرجت اما ال x تاع D x يخرج zéro، هذا le point de départ، ما نسحقش انا هذا. هنا نخرج وقتاش ال x يساوي zéro؟ في ال point تاع départ، نقطة الانطلاق تكون ال x تاعو zéro، هنا ال y zéro، en même temps ال x zéro, d'accord. مش هذا نسحقو، انا نسحق وقتاش ال y يكون zéro وال x عنده قيمة يعني اعظمية، يعني وقتاش وين راح يلحق وين يطيح، d'accord. Donc ال deuxième راح نحل هذه المعادلة، هذه تساوي الصفر، c'est-à-dire اما هذا يساوي الصفر، هذا le point de départ مش هذا نسحقو، اما هذه تساوي صفر. On va continuer. Donc اما هذه تساوي zéro، اما هذه تساوي zéro. هذه باش تجي تساوي zéro واش معناها؟ هذه هي ال x D، هذه هي ال x D qui nous intéresse. هذه اللي نحتاجها. واش تولي x t égale quoi؟ Tangente thêta 0 fois 2 v0 cos thêta 0 carré sur g. هذه هي. Donc ال x t تساوي هاد تي من هنا تقسم، هذا ما كان. OK، donc هذه واش تولي لي؟ C'est-à-dire 2 v0 carré cos thêta sinus thêta 0 sur g est égal v0 carré sinus de θ 0 sur g. واحد يقول لي منكم كيفاش راكي تسامبليفي. D'accord, je vous explique un par un, d'accord. Donc هنا 2 v0 carré هاي لك sur g، هذه 2 v0 sur g وال carré. Maintenant, tangente هي وشنو؟ هي sinus sur ال cos. Sinus sur ال cos، هنا عندي cos au carré، cos au carré يروح مع ال cos تروح، واش تبقى لي؟ تبقى لي sinus في ال cos برك. هاي cos في ال sinus، سبقت واحده لوحده. وهذه واش تساوي لي؟ Bon, ال v 0 carré تقعد sur g، ال v 0 carré sur g تقعد، هاي ال v 0 sur g. عندي deux cos في ال sinus، هي واش تساوي؟ هي sinus de thêta. حنا في ال maths عندي بلي cos تاع 2 a هي واش تساوي؟ 2 cos a في sinus a. هذه قاعده في ال maths, d'accord? Pourquoi? Parce que هذه cos 2 a كشغل هي ال cos تاع a plus a, c'est-à-dire cos a في ال cos تقعد نفسها cos a fois cos a, attendez, s'il vous plaît, cos a fois cos a moins sinus a sinus a. Non, في ال cos تبدل. Oui, non, cos a fois, oui, cos a au carré moins sinus a au carré. Non, plus, oui, c'est plus. Oui, c'est cos A fois sinus A plus cos A sinus A. Donc 2 cos A fois sinus A. Oui, c'est ça. هاد في ال maths كاينة. C'est pour ça sinus de A. Ah, sinus. Oui, sinus, c'est pas cos. Désolé, sinus. Parce que في ال cos تقعد نفسها cos A fois cos A و le signe ينقلب، تولي moins sinus A fois sinus A، معناها تجيني cos A مربع moins sinus A مربع. هذه ال cos تاع 2 a. اما sinus تاع 2 a واش تساوي لي؟ Sinus تاع 2 a معناها sinus تاع a a، معناها تتقلب، خاطر تقول cos sinus، خاطر sinus cos، وال signe يقعد نفسه. C'est pour ça cos a sinus a plus sinus a cos a. وهنا كتن a, c'est le même، صافي ال cos تاعو تاع ال a هو نفس ال cos تاع ال a، sinus تاع ال a هو نفس ال sinus تاع ال a. C'est pour ça تولي 2 cos a sinus a كي نجمعهم. D'accord. Donc, ça y est, c'est la fin de la vidéo. J'espère que tout est clair, d'accord? Oh, merci beaucoup pour votre attention et pour votre précieux temps, d'accord? Donc, merci, au revoir. Donc, نتلاقاو في la vidéo الجاية إن شاء الله. Merci.